Pamiarsa, sampun kaloktah nami tetamian tradisi Bali kuno, Desa Adat Timbrah, Kabupaten Karangasem, taler madué wisata spiritual, inggih punika panglukatan pancoran Sapta Gangga, sané kapercaya sida ngicalang sarwa pinyungkan niskala. Parindikan inucap kabaosang olih pangrajeg Desa Adat Timbrah, Nengah Sudarsa. Daweg nglimbak ring warsa 2019, genah panglukatan pancoran Sapta Gangga Pura Tirta Empul sané magenah ring Desa Adat Timbrah Karangasem puniki sampun ramia karauhin olih krama sajebag Bali, taler saking wisatawan mancanegara. Kauningin wéntena pepitu pancoran sané masumber saking wantah asiki klebutan, luiré kabaos pancoran Gangga, Sindu, Saraswati, Yamuna, Godawari, Narmada, miwah Serayu. Ring sajeroning nglaksanaang panglukatan, paiketan saking pangelola taler sampun nyiagayang uger-uger malukat, utamanipun majeng krama sané wau nanang pedek tangkil, minakadi tata cara mabusana miwah ngamargiang pangubaktian. Menarik di Pancoran Sapta Gangga ini, ini adalah pancoran pengelukatan satu-satunya yang menghadap ke utara. Jadi, sangat baik untuk pemayuh otonan, sangat baik untuk melukat sarwa mala, sarwa leteh, dan apabila ada pengaruh-pengaruh magic. Itu adalah sangat baik dan banyak yang terbukti yang sudah tangkil pedek ke sini, melukat ke sini, dua, tiga kali ke sini, yang dulunya tidak bisa tidur, sudah bisa tidur nyenyak, yang dulunya tidak bisa jalan karena stroke, bisa jalan, dan itu pun testimoninya. Tios madué daya tarik wisata spiritual, Pancoran Sapta Gangga puniki taler ngwantu pikolih désa adat irika. Ring tengahing panglimbak covid-19, paiketan saking pangelola sampun nganutin becik protokol kesehatan majeng pangunjung, sakadi ngwajikin tangan, nureksan suhu tubuh, tur matutang pangunjung nganggén masker. Majeng krama sané pacang malukat, wantah katunasin aturan dana punia. Juliana miwah Angkat Wirawan, Bali TV.